Чурапчы улууһун Болот Боотур аатынан Хатылы орто оскуолата 2015 сыллаахха ЮНЕСКО ситимигэр киирбитэ. Бу күннэргэ оскуола коллектива «Баар буоллун өрүү күн» диэн фестивали тэрийдэ. Чурапчы улууһун Болот Боотур аатынан Хатылы орто оскуолата ЮНЕСКО ситимигэр киирэн үлэлиэҕиттэн Холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин уонна ЮНЕСКО туһунан киэҥник билиһиннэрии, тулалыыр эйгэни уонна киһи аймах культурнай нэһилиэстибэтин харыстааһын, бэйэ-бэйэҕэ тулуурдаах буолуу хайысхаларынан араас таһымнаах тэрээһиннэргэ көхтөөх кыттыыны ылан кэллэ. Маннык статустаах Чурапчы улууһугар соҕотох оскуола буоларбыт быһыытынан ЮНЕСКО принциптэрин билиһиннэриигэ уонна олоххо киллэриигэ ситимнээх үлэни ыытабыт. Ол чэрчитинэн 2017 сылтан ЮНЕСКО фестивалын ыытарбыт үгэскэ кубулуйда. 2021 сылы ХНТ Генеральнай Ассамблеята эйэ сылынан биллэрбитэ. Онон биһиги быйылгы фестивальбытын «Баар буолун өрүү күн» диэн девизтээх эйэҕэ анаан республика ЮНЕСКО ассоциированнай оскуолалара кыттыылаах ыыттыбыт. Фестивальга Дьокуускай куорат, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, ону тэҥэ республика тас өттүттэн Башкортостантан, Екатеринбургтан ЮНЕСКО ассоциациятыгар киирэр оскуолалар кыттыыны ыллылар. Сүрдээх элбэх киһи сэҥээрэр үлэлэрэ бааллар этэ. Ол быыһыгар холобура биирдиилээн бардахха конкурсунан музыка ырыа күрэҕэр холобура биһи Хатылы орто оскуолатын үөрэнээччитэ Максимова Таня холобура китайскайдыы ыллаабыта. Мурдинов аатынан Татинскай лицей үөрэнээччилэрэ уолаттар наһаа үчүгдүк выступайдаабыттар олох ырыалаах английскайдыы игин сүрдээх үчүгэй баҕайыта. Сеп уонна уруһуй конкурстарыгар буллаҕына саамай бэйэм сөбүлээбит үлэм холобура Екатеринбург куораттан кыттааччы баар этэ, туох плакат оҥорбут этэ. Мы за мир диэн именно инфографика. Бу курдук оҕо киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар араас норуоттар культураларын, олохторун-дьаһахтарын билиитигэр-көрүүтүгэр, бэйэтин талаанын, ис дьоҕурун арыйан олоххо киллэриитигэр манна хайысхалаах үлэ улахан олугу уурара саарбаҕа суох. Онуоха саҥаттан саҥа сонун хайысхалары тобулан, Хатылы орто оскуолатын коллектива айымньылаах үлэни ыытар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Хатылы.